Please raise your hand. You from Leulumoega? Talofa. I am from the Piliaʻe clan. If you remember when Chief Piliaʻe Kose, when he passed, I was the one who decorate his bed. Ko e tau ko eni, ko e tālunga ko eni, this is the MC's item. Anyone here from Leulumoega, from Fuaʻamotu, from Tonga? This is our item. This is from me, from the DJ. But before we carry on, I'd like to ask Lisa, the mother of the groom, of the bride. Lahi e paʻanga ia ʻa e ongo meʻa mali. Foaki au tauʻolunga ke ʻave mai faʻē ko eni. Mālō e tauhi e fānau. Toʻo mai, toʻo atu. Toʻo. Toʻo. Toʻo ko loto lelei pē kia. Fakamālō atu e tauhi e fānau, kae ʻi ai e tōnounou MC e ʻaho ni. Kole ki he Tamai Hēvani, ko e pekia, ʻamanaki ke tau hoko atu ʻi ʻEpeleli, ke ne fakakakato atu ʻa e fatongia. ʻOfa atu. DJ, tai mai foʻi fasi, ʻai mai fasi vavevave ko e hoosi, ke lele pē ke ō mai. Boys, your item is next. Get ready. Six, five, four. Mālō Siva.